Tere tulemast esimesse saatesse Tapakad köögis. Täna meid ootab ees ajarännak läbi maitse ja mälu. Alustame oma teekonda siin, ajaloolises hoones, otse Tapa südames, kus täna asub ajastu truu ja mõnus Vaksali traktor, mille seinad kindlasti mäletavad veel aegu, mil rongide viled ja jaama hääled olid igapäeva saatemuusika. Täna lisame siia veel ühe magusa peatükki. Minu esimene külaline on Tapa muuseumi juht Tiina Paas. Temaga koos küpsetame täna tema lapsepõlve mälestusi, vana kooli vahvlitorusid ja räägime sellest, kuidas hoida ühe linna ajalugu. Mulle meeldib see tunne, et muuseum ei ole ainult oma majas 4 seina vahel, vaid ka meie ümber igapäevaselt. Ja Vaksali traktoris on seda eriti tunda. Jah, tõepoolest, just nimelt Vaksali traktori seintel kajastub meie Tapa raudtee ajalugu. Kõikidel seintel on üles pandud Tapa muuseumi poolt fotod raamituna. Ükskord me käisime koolis muuseumis ja siis mulle jäi eriliselt meelde üks näitus, kus oli Tapa reastunud veeproovid. Ja siis meile veel räägiti, et lennukite kütust, et täita norme, lihtsalt kallati maapinnale. Oli ju odav kütus siis. See oli nii. Mul on praegugi kaasas needsamad 2 veeproovi aastast 1987. Ja kui me neid natukese segame ja paneme niimoodi need settima, siis on siin hästi näha, kuidas see reostus siin purgis keerleb. Tead, Tiina, meie hoovis on ka oma kaev ja teeme alati nalja, et meil läheb nii hästi, et meil on tagahoovis oma naftapuurauk. Kui külased tulevad, siis me teeme väikse show, paneme selle vee põlema. Siiamaani veel põleb. Ikka veel. Selle purgi ma siis kingin muuseumile, et saab koos panna 1987 ja 2025 ikka veel vesi põleb. Ja, aga kraanivesi on Tapal kindlasti kõige maitsevam. Olen igal pool proovinud, meie oma on alati puhtam ja maitsevam. On küll. Hakkame siis vahvleid tegema. Kas sa õpetad mind, sest see on minu jaoks esimene kord, kui ma vahvleid teen? Muidugi ma õpetan. Selleks on meil siis kõik see esimesena tarvis 200 grammi võid ära sulatada. Meil on ta juba sulatatud ja jahutatud. Nii, ole hea, pane kaussi. Nii, nüüd retsepti järgi tuleks järgmisena lüüa siia sulatatud või sisse 3 muna. Võtame munad, meil on munad ka olemas, palun kõmmia sinna sisse. Koori ei ole vaja sinna? Ei, koori me ei pane. Nii, 3 muna lööme ilusasti sinna sisse. Nüüd me teeme nii, et järgmisena me kallame sinna sisse 2,5 detsiliitrit suhkrut. Suhkur on meil siin juba välja mõõdetud, see oli siis 2,5 detsiliitrit. Võtame. Millega me segame siis? Ma arvan, et me teeme seda algul viskiga. Ole hea, kalla sinna sisse. Suhkur peab jõudma natukene ka sulada, enne kui me lisame siia järgmised ained. Ehk siis jahu ja tärklise. Taigna söömine oli lapsepõlvest see põhiline, see kook ise üldse ei huvitanud. Taigna kausid said kõik ise ära limpsitud ja... Mida sa ootad kuniks te valid? Eks ole, ja. Järgmine töövahend. Nii, meil on juba kulp käes, jah. Siis hakkame me lisama nüüd siia sellesse taignasse jahu. Jahu on meil tarvis 2 detsiliitrit, mis meil on samuti juba välja mõõdetud. Ja sega samal ajal muidugi. Ma hoian nii kaua kausist kinni. Just. Minema ei jookseks. Peangi vist mainima, et ma ei ole professionaalne kokk ja selle saade mõte ongi, et külalised õpetavad mind süüa tegema. Nii, paistab, et on ühtlane. On tõesti ühtlane. Võtame selle tärklise ja seda tärklist on meil vaja 2 detsiliitrit sellesse retsepti. See on meil samuti juba välja mõõdetud. Lisatärklis samal ajal segades. Mina hoian kaussi kinni, et see ei kukuks. Meil on meeskonnatöö täna. On küll.
praegu on ta küll Päris koogi ilus. moodi. Päris ilus kook. Nii, mida me siis järgmisena lisame? Nii, nüüd on meil siis vanillisuhkruaeg. See Ja lõhnab hästi, jah? väga hästi. Üks teelusikas. Ja, segatud. Niimoodi segatud, siis ongi meil peaaegu tainase valmis, sest meil on jäänud lisada viimane komponent ja selleks on vesi. Vett on vaja ainult 1,5 detsiliitrit, 1,5 detsiliitrit ja kui me nüüd selle ka ära lisame siia, siis me alles vaatame, kas sellest jätkub. Tapavesi, eks ole. Tapavesi. Mul ongi nagu huvitav just see konsistents, milline ta peab olema, et seda saaks valada masinasse. No vaatame, kui äkki nüüd tuleb liiga vedel selle koguse järgi veega, siis me saame alati juurde lisada kas siis natukene jahu või tärklist. Nii, paistab, et on valmis. Et kui ma tõstan selle taigna niimoodi ja lasen teda voolata, siis tal on niisugune hea mõnus tilkumine. Et ta ei ole liiga vedel ja ei ole ka liiga paks. Ja ma arvan, et sellest tulevad meil nüüd küll päris head ja maitsvad krõbedad vahvlid. Vahetame siis, paneme vahvlimasinad ette. Meil on neid 2 tükki, et me saame siin lõbusa võistluse ka teha. Kumb kiiremini teeb või kumb ilusamini teeb, et see oled kindlasti sina. Kumb maitsvamad teeb. Maitsvamad ka, võib-olla ühest kausist, aga noh. Ja. Nii, meil on juba masinad ees, nad on vist juba kuumad. Kuidas sa siis kodus saad aru, et võib juba küpsetada? Kui ta juba kenasti kuumust õhkab. Ja praegu on juba tunda. Ja, et ma arvan, et see on juba täiesti töökorras masin, kuhu võib juba taigna sisse panna. Teeme siis proovi ära nüüd selle esimese vahvli küpsetamise, et kuna see küpsetuspind on sellel estavahvli küpsetil piisavalt suur, kutsume seda jaotada, seda kulbitäit võrdselt nüüd siia küpsetusplaadile. Juba suriseb. Jaa. Nii. Lõhnab ka juba. Ja paneme selle nüüd kinni. Nüüd tuleb hakata piiluma. Ja kontrollid iga kord. Täpselt nii. Et alguses on tema nagu, ta võtab seda tainast, alles hakkab küpsetama, et päris ruttu ei ole mõtet veel piiluda, aga kui ikka juba paremat lõhna tulema hakkab, siis peaks juba piiluma. Juba lõhnab hästi, nagu... Tossab hästi. Nagu nii soe tunnen kohe, nagu vanaema kaisutus, midagi sellist, eks ole. Just. Okei, ma proovin siis ka. Proovi nüüd sina oma. Minu oma on ka kuum. On ikka. Nii, ma panen vähem natukene. Ja siis... Just nii. Ja panen kinni. Kinni. Kas piilume? Jah. Piilume. On valmis. Võtame ta nüüd siit vahelt ära, paneme siia alusele ja keerame ta kohe ruttu rulli, enne kui ta pole ära jahtunud, sellepärast, et ta jahtub väga ruttu. Niimoodi on rull valmis ja nüüd natukene peab hoidma, et ta nagu jääks vormi. Jah, ta on nagu jäätise vorm praegu, eks ole. Ja, just. Paneme ka kohe uue koguse. Minu on vist ka valmis või? Ma arvan, et ongi. Ma panen siia ka kohe uue koguse. Kuum on? Aha, sul on kindad käes. Aga võta omale ka kindad. Aha, kallid vaatajad, peab kindlasti kindad kätte panema, sest vahvlid on kuumad. Mina saan juba esimese vahvli tõsta ära. Juba valmis? Nii krõbedaks. See tempo on kiirem kui tulevastel elektrirongidel Tapajaamas. Aga see on sul juba nässus. On jah, läks. Seda sa enam ei keera. Meil ongi siis vaja vist 2 sellist alumet, kuhu panna. Proovime, kas saab seda veel keerata. Võib-olla veel päästab ära, ei, ta jääb nagu sakiline. No näed, vaata, ta juba pureneb. Kas see oli okei kogus? Natukene vähem on vaja panna ja muidu ta tõesti ajab sealt ääre vahelt välja. Nii, seekord siis paneme natukene vähem. Loodame, et ei tule kuskilt välja. See nõuab kõik harjutamist ikka. Just, mina piilun vahepeal. Jaa. Oi, minu oma on valmis. Tiinal on ilusam. Kohe näha professionaal.
Eks sa tihti teed oma lastelastele need vahvleid, jah? Üsna tihti tõesti teen, sest lastele väga maitsevad Harjutamine vahvlid ja harjutamine see meistriks teebki. Tead, mul on siin võimalus juba vahvleid proovida. Mida me seal ikka küpsetame? Nii, ja kuidas need õnnestusid? Väga head on. Tead, ma olen alati ette kujutanud, et muuseumi juhi töö on selline väike detektiivi lugu. Et ma ei tea, et mingid vanad majad, salajased pööningud, kirjad, kohvrid. Aga räägi palun, millega sa tegelikult iga päev tegeled? Igapäevane tegevus sõltub paljuski ka aastaaegadest, sellepärast, et kui on tarvis muru niita, siis tuleb seda niita, kui on tarvis lehti riisuda, siis peab lehti riisuma, võib-olla on vaja hoopiski lund rookida ja kogu see maja, muuseumi maja on vaja hoida korras. Et ei olegi ainult paberitööd? Ei, no mitte päris, on jah, tõesti. Liikumist on palju, jaa, aga paberitöö on ikkagi ka üks osa muuseumi tööst ja siis on tarvis uurida paljusid arhiive, külastada ja kasutada ära kõikvõimalikud muud dokumentatsioonid, mida saaks siis uurimustöös kasutada, kust saab andmeid. Aga kas külalised siis võrustad ka sina? Jah, ikka. Külalised tulevad muuseumisse ja mina olen neil vastas. Kuidas sa üldse selle tööni jõudsid? Et kas sa juba lapsepõlves, ma ei tea, korjasid võib-olla postkaarte või piletitükke? Jaa, tol ajal oli ikka niimoodi, et kõik väiksed tüdrukud korjasid šokolaadipabereid ja kommipabereid ja rongipileteid ja jätisepulki ja just. Aga jah, tõesti, see jäi lapsepõlve see kogumine, et tänapäeval mina ise enam ei ole erakoguja, ei kogu midagi, aga muuseumisse kogun ma loomulikult kõike, mis on vähegi Tapaga seotud ja palun seega ka vaatajaid, et ärge visake väga kergekäeliselt ära vanu esemeid ja asju, mida te enam ei vaja. Et tulge pakkuge muuseumile, vaatame koos, äkki tasub neid säilitada. Nii, meil sai viimane vahvel valmis, et sellest taigna kogusest sai siis nii palju vahvleid. Järgmisena me lähme nüüd siis need proovima. Just nii. Ja ega see samavariga nõud ei ole lihtsalt kuskil poeriililt võetud, need on kõik osa Tapa muuseumi näitusest. Tiina, aga mul on sulle veel üks küsimus. Kas sul on mõni lemmikaeg ajaloos, kuhu sa tahaksid päevaks ajas rännata? Oh jaa, muidugi on. Ma väga tahaksin minna möödunud sajandi 20-ndatesse, 30-ndatesse aastatesse, kui Tapa oli just linnaõigused saanud. Ja käia näiteks nendes tolleaegsetes väikestes ärides, tööstustes, vaadata sisse väikestesse töökodadesse, kuidas seal inimesed tol ajal ikkagi tegelikult päriselt toimetasid, mis oli nendes ärides müügil. Ma arvan, et see oleks päris vahva selline rännak ajas tagasi ja muidugi tahaks käia ka vaadata, kuidas seal Tapa tollase linnavalitsuse volikogu istungitel see päris korralik lärmamine käis. Aha, mis seal täpsemalt oli siis? No seal ei olnud volinikud mitte kõikides asjades ühel nõul ja ühel meelel ja sealt siis need lahkhelid tekkisid. Tapal on päris pikk ja huvitav ajalugu. On küll. Tänapäeval just nagu tundub, et inimesed kõige rohkem veedavad aega telefonides. Ehk siis scrollides uudiseid ja vaadates videoid. Kuidas teie muuseumina suudate selles digimüras inimesteni jõuda? Eks muuseum peab ju tegelikult teatud määral ka ise selle digimüra sisse ära kaduma, kus teda siis need digimüra kasutajad üles leiavad.
ja selleks on meil olemas Tapa muuseumil Facebooki leht. Väga huvitav Facebooki leht, ma olen seal fänn ja kogu aeg loen neid postitusi. Ja loomulikult on muuseumil ka koduleht, see on siis aadressil tapamuuseum.ee ja kodulehele ongi siis koondatud kokku väga-väga suur osa just nimelt Tapa ajaloost, kui palju praegusel ajahetkel on teda läbi uuritud ja kirja pandud. Uurimustööd kestavad alati edasi, need ei lõppe kunagi. Nii, ma näen, et sul on täna midagi kaasas ka, midagi sa tahtsid meile näidata. Ja mul on kaasas Tapa muuseumi külaliste raamat, kuhu siis inimesed kirjutavad sisse, kui nad on muuseumid külastanud, et kuidas neile meeldis, mis neile meeldis ja millest võiks muuseum veel oma näituseid koostada, mida koguda. Ja põhiliselt on ikkagi tänusõnad on külaliste raamatutes ja siin on nüüd tõesti väga palju juba kirjutatud, see on üks täisraamat saanud, mis aastal see on täis saanud, vaatame selle ka järgi. Ja alustasite vist 2004? 2004 on seda alustatud ja 2021 aastal on siis kantud sisse viimane sissekanne, siis on uus raamat võetud. Väga vahva. Ja, et see on tõesti nagu ka omaette niisugune ajaloo säilik, et me isegi loeme siit nendest külaliste raamatutest, et mis näitused meil parasjagu olnud on, et mis inimesed nendest arvanud on ja selles mõttes on ta niisugune väike tagasiside raamatukene, on see külaliste raamat. Kindlasti. Nii, aga kutsume meiega ühinema Vaksali trakteri omaniku, härra Ahto Neidek. Palun tulge, proovime koos vahvleid. Aga raudteejaam on tähtsam osa Tapa ajaloost, koht, kus linn alguse sai. Ahto, kas teil on mingi eriline side raudteega või siis kohaliku ajalooga? Jaa, ikka, jah, tõepoolest, et minu isa oli vedurjuht eluaeg ja mul on kodus veel üks pilt, kus siis isa Harald oli siis sellise auruveduri taustal, mis meil siin ka taustaks praegu on. Aga mina muidugi olen Tapalt pärit, Taara tänaval kasvanud, siit üle raudtee koolis käinud ja millegipärast kas siis seetõttu, et rong oli kogu aeg ees, ma ikkagi aeg-ajalt hilinesin esimesse tundi ja siis ma ütlesin jah, et raudtee oli kinni, rong oli ees ja ma ei saanud siis üle ja see raudtee tõepoolest on ju selle linna kaheks nagu jaotanud läbi Tapa ajaloo. Ja võib-olla räägime siis natukene selle hoone ajaloost, kuidas teie siia jõudsite? No täiesti juhuslikult loomulikult ja tõepoolest on ta nüüd siinpoole raudteed selle linna üks esimesi elumaju, nagu ma aru saan, et selles mõttes nagu ajaloolise tähendusega Tapale. Ja eks siin on ka siis paljud Tapa jaoks tähtsad inimesed elanud varem. Ja loomulikult, kui meie seda maja hakkasime siin nüüd nagu taastama, siis me suhtusime sellesse hoonesse ka sellise tõsise respektiga ja püüdsime võimalikult siis restaureerida kõik, alustades lauajuppidest, põrandalaudadest ja kõiki seda säilitada ja siis kus ka võimalik kasutada siis ehitusel nagu taastamisel. Aga kuna see on siis selline ajalooline hoone, kas see siis tähendab seda, et üle elas teise maailmasõda? Ja just nagu suur osa Tapa siis nagu südalinnast sai ka see hoone siis pommitamisel kannatada. Jällegi on olemas üks pilt, kus siis nüüd selle hoone teise korruse osa on tõsiselt purustatud, siis on nagu saanud lennukipommi nagu tabamuse ja eks siis ilmselt ka kiiruga üles ehitatud peale teist maailmasõda. Ja, kurb lugu, aga teil tõepoolest kõik õnnestus siin 100%, et selline hubane ajastu, truu atmosfäär, et väga ilus ja hubane. Täiesti nõus olen sellega, et ise siin istume kaminatule ääres mõnusalt ja kuidagi istud maha ja ei tahagi ära minna. Oleks veel. Just.
aga Tiine, suur aitäh sulle, et sa täna tulid meiega ja retsepti jagasid. Mul on küll selline tunne, et kogu Tapa lõhnab nüüd natukene magusamalt. Ja olge kena ja tehke siis kodus selle retsepti järgi vahvleid järgi. Aga enne kui sa lahkud, mul on sulle väike üllatus. Ma tean, et sa õmbled ise. Siin on sulle nunnud õmblustarvikud. Aitäh! Ja Vaksali Trahteri perele me kingime siis pildi, kus me kõik koos vahvlidega oleme. Ja ma loodan, et selline pilt paberkujul jääb nüüd ka ajalukku. See jääb ajalukku, luban seda. Kallid tapakad, järgmine kord tuleb uus saade, uus külaline ja uus maitse. Seniks aga püsige krõbedad ja rõõmsad.